Witajcie. Jadymy zaś na zachód Górnego Śląska, nie do żadnej Opolszczyzny, bo nie ma czegoś takiego, dużo o tym godą. Do Tułowic genau jadymy. A wy abonirujcie mój nowy kanał Śląsko Kultura. Co tydzień o 7 na wieczór w piątki nowe filmy. Toż pomóżcie mi rozwijać nowy kanał. Niektórzy go dają, co za długie filmy robią. Ostatnio, że w komentarzu przeczytał, za długie filmy. Szajbnijcie, wiele te filmy mają mieć podług was. Niektórzy go dają, że za długie, a niektórzy, co za krótkie. Toż no wszystkim nie dogodza. Jeśli do was, do niektórych to jest za długie, to możecie potajlować. Połowa, jeden dzień, połowa, drugi dzień. Jo? Rozumiem, co nie wszyscy mają czas. Jeden ze widzów szajbnął mi, co 15 km na zachód od Opolo, a myślę, że będziemy już tak, na południowy zachód dzisiaj będziemy od Opolo, są autochtony i są Poloki, no tak je wszędzie na Górnym Śląsku, no ale te autochtony określają się zazwyczaj jako Niemcy, z małym wyjątkiem. I oni nie chcą ofen się przyznawać, co są Niemcami i nie gadają tego, nie wiem, jako deklarują we cenzusach, myślę, co jako Niemcy. Toż też raczej gadają albo po polsku, po niemiecku poradzą, po śląsku raczej nie. No i tak to wygląda tam na zachód od Opolo. No, im dali na zachód od Opolo, no to tym mniej już Ślązoków, to wiemy, tam już dali Dolny Śląsk przy tej granicy, to już tych autochtonów naprawdę je mało. Dobre, słuchajcie, nie godą za wiele, bo znowu się zrobi długi tajlik, muszę wam przyznać, zmęczony trochę, że je też nie mogę się wyspać, Wajtel mi się durś budzi, no ale cisna durś, jadymy durś, już pomóżcie mi te filmy promować, co by nie było tak, i że robię to na darmo. Dobre, widzimy się we Tułowicach. Tułowice, po niemiecku Tylowic, to miejsko-wiejsko gmina, w której kwateruje kole 5000 personów. W samym mieście Tylowic kwateruje kole 3700 personów. Pierwsze zmianki o Tylowic to rok 1447. Miano Tylowic pochodziło od miana Tyle. Miejski zakon miejscowość dostała w roku 2018. Do gminy okrom Tylowic przynależą Goszczowice, Guszwic, Tułowsko-Ligota, Elgut Tylowic, Skarbiszowice, Zajfersdorf, Szydłów, Szydlow, Małe Tułowice, Huta Teresy, Terezjenhytte. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we gminie Tułowice żaden nie zadeklarował śląskiej narodowości. Niemiecko zadeklarowało 1,24%. A przymungu na tych placach nie było. Place te po roku 1922 zostały w Reichu w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która nastała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 115 km na zachód od Katowic. Nasza rajza napoczynamy we Tułowicach, Tylowic, a za mną werk porcelany, budynek administracyjny z 1904 roku. Dzisiaj mamy tutaj muzeum. Funguje od kwietnia 2024 roku. Nowe, pora miesięcy, 35 zł płacimy. A jaką jest historia porcelany na tym placu? Napoczęła się na początku XIX stulecia, na początku jako werk fajansu, nie z kozi porcelany. A wszystko związane jest ze właścicielem tego placu, Ernstem von Frankenbergiem Ludwigsdorfem. Za chwilę będziemy przy jego pałacu. No ale kluczowy jest rok 1889, kiedy dzierżawić ten werk napoczynał familią Schlegel-Milsiów. Oni rozwijają ten werk i reskirują do 1945 roku tutaj. Porcelana ze Tułowic, tułowsko-porcelana, tak powinniśmy powiedzieć po śląsku, a nie tułowicko, jest fest popularno
i za ocean wysyłają do Ameryki. Naprawdę jest to zacna porcelana. No i co się dzieje dalej? 45 rok, wiemy, Czerwoną Armię, Polacy tutaj przybywają, no nie skorzy kontynuują robienie porcelany, na początku porcelany, a potem już porcelitu. No i tak to funguje do 2001 roku. To, co było przed 45 rokiem, mamy tutaj, w tym muzeum, w starym budynku administracyjnym z 1904 roku odremontowanym, a to, co było po 45 roku, mamy w budynku starego Bahnhofa, który mamy konsegrali hań, wytwarzali już nie skorzy porcelit. Porcelit to taka gorsza porcelana. No i tak było 2001 roku, zawarli, no ale fajnie co odnowili to i możemy dzisiaj zwiedzać. No dzisiaj się tu bardziej dystrybuuje porcelana, zdobi się ją, mamy też tam werk, no ale tutaj w Tułowicach, z tego co wiem, już się nie wyrabia tej porcelany.
Myślę, co genau tutaj kiedyś był Denkmal ze I światowej walki, a to przełonaczyli na takie cygaństwo troszkę, no, troszkę podobne na pamięci poległych na frontach wojen światowych i polskie fany. No, nie mogli tego do oryginału przywrócić, jak we innych dorfach, to je po drodze. My jademy do wille i do pałacu. Przed chwilą gadaliśmy o Denkmalu, a we pałacowym parku mamy ten pierwotny Denkmal. Tako plata kamienno, kaj mamy szajbnięte familijne miana, kiedy chyba umrzyli. Je to wszystko zamazane, trzeba by to odnowić i daty 1914-18. Denkmal ze I światowej wojny, kiedy był hań kaś pod strumem, mono wykopany. Mono doczko lepszych czasów i znajdzie się na placu, kaj był pierwszy. Dotarliśmy do willi z 1912 roku. Willa, w której mieszkał Erhard Schlegelmilch, jeden ze właścicieli werku, o którym my przed chwilą gadali. To je dzisiaj własność prywatna, tutaj nie wlezymy, choć je tam zwiedowny porcelanowy Kronleuchter, który nam pokazywali w muzeum. Z tego, co żech słyszał, to właściciel tego muzeum porcelany tutaj dzisiaj mieszka. Do 1999 roku był tutaj lazaryt, powstał po II światowej walce. A muszę wam jeszcze powiedzieć, co tam w Bahnhofie, kaj my byli, kaj mamy to muzeum porcelitu, ceramiki to mianują, muzeum ceramiki, to je gminne, hań to nie ma prywatne i hań niedawno właziło się zdarma, dzisiaj za persona 10 zł kasują. Sumy we Pałacowym Parku. Pierwszy był tu zamek, no ale w 1824 roku Louis Praszma przebudował go na klasycystyczno-rezydencjo. Przychodzi rok 1879, kiedy Friedrich von Frankenberg-Ludwigsdorff przebudowuje go na neorenesansowo rezydencjo. I tak je do dzisiaj. On umiera. Dobra przejmuje jego syn Konrad. Przychodzą lata nazizmu. W 30 latach hitlerowcy odbierają mu ten pałac i w 37 roku odkupuje to Hobze Łopolo, robi tutaj kwatery i internat też. Podczas II światowej walki mamy tutaj lazaryt. Przychodzi rok 45. Zaczyna reskirować tutaj nadleśnictwo. To są leśnicze place. Na początku nie nadleśnictwo, nie wiem, to było leśnictwo, nadleśnictwo. No i takie do dzisiaj. Dzisiaj mamy tutaj internat. To jest nawiązanie do tego, co było we 30 latach. Internat leśniczej szkoły. Mamy tutaj przy pałacu w oficynie, tak myślę, szkoła, liceum i leśnicze technikum. O to wszystko dbają szkolorze, młodzież, młodziki, którzy uczą się we szkole, którzy tutaj mieszkają. Fajnie to jest, park jest zadbany, pałac trochę mini. Myślę, co dryny nie ma tego, co było pierwej. No, to z tym Konradem Frankenbergiem to jest fajny beispiel, bo niektórzy myślą, a wszystkie Niemcy to były nazisty. Niektóre Niemcy też ginęły i w lagrach, i były też niemieckie komunisty. Musimy wiedzieć, co historio nie ma czarno-biało. I nie możemy wciepować ideologię do nacyje. To są dwie rozmaite rzeczy. No, tak to wygląda. Mamy park, możemy tutaj połazić, mamy sportplace, no to są szkolne, ja widzimy, nie wiem, mieli tu można tak tu wleźć. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy
maszczalnia, widział, że konie, to już poza tym parkiem. No do internatu nie wlezymy, no ale ponoć niekiedy są organizowane jakieś takie dni otwarte, co można wleźć. Co jeszcze? Słuchajcie, ponoć je tu też, ponoć, no ja to znajdę i wam pokorza, ino, żech tam jeszcze nie był. Tak, postowo film, wy to nie skorzej wszystko widzicie, to roztomajcie na wiedzą. Młyn, taki szachulcowy z połowy XVIII stulecia. Jeszcze nie było kościoła we Tułowicach. Pierwszy kościół był tu już we XV stuleciu, a nosił miano świętej Katarzyny we czasach reformacyjnych. W Anielickich, we Tułowicach nie było farności katolickiej wtedy, a ten kościół powstał we latach 1829-1840, a nosi miano świętego Rocha. To dość rzadkie miano, wezwanie, no mało takich je. No i jadymy dalej do drugiego kościoła jeszcze. No i mamy drugi kościół, generał jego zadek. Pierwszy był w Anilickim. Powstał w 1913 roku. Schlegelmilch sprosił tutaj nowych robotników, potrzebował fachmanów. Przyjechali tutaj ze Turyngii, ze miejscowości Zul, skąd też pochodziła jego familia, skąd oni przybyli. Schlegelmilch tutaj przybył ze Turyngii. 200 wanilików no, musieli mieć dom do rzekania. Postawili. Frankenberg, doł, ziemia, no i kościół wybudowali. Szkoła wybudowali. No i tak służył do 1945 roku ten kościół. Czerwona Armia wchodzi we 1945 roku, niszczy kościół, niszczy Kirchhof. Tutaj genau u Kirchhof. Zaraz jeszcze pójdziemy. Co ze kościołem? No słuchajcie, służył jako harcówka, też jako aula leśniczego technikum, u którym już go dali. Niszczony był, zaniedbywany. We 90 latach katolicki kościół się nim zajął, no i poświęcili go i dzisiaj jest to katolicki chrom. No wanilików tu już je fest mało, no i tak się to pomieniło. No i mamy Kirchhof. Są tu pochowani członkowie familii Schlegelmilch, Erhard, Walter, Werner, Arnold, Lothar. To wszystko jest fajniście opisane, jest zadbane. Kirchhof jest zadbany. Po każdy moglibyśmy coś ich powiedzieć, no ale skupmy się na tym, kiedy narodził się no praje. No i nie skorzej, bo w 1904 i no jeszcze Werner w 1905, no ale on zabajtlał, umrzył, miał 8 lat na ospa. Albo jakoś zakaźno choroba, Lothar. W 1904-1940 umrzył, 36 lat. Godo się, co popełnił samobójstwo. Tu mamy jego grab. Niektórzy go dają, co z kuli tego, i że pomogą żydowskim geszefciorzom. No a mamy już wtedy czasy nazizmu, toż bał się, co źle skończy. To jest finansowane ze środków programu Działaj lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności realizowanego od Akademii Filantropii w Rzeczpospolitej i Partnerstwo Borów Niemodlińskich. Familię Schlegelmilch. Im zawdzięczamy porcelanowy werk. Co jeszcze mamy na Kirchhofie? Tutaj jeszcze mamy grab jakiś zacny, bo sumkierski, jest zadbany. Richard Stemmer, nie wiem kto to był, szajbnijcie. Umrzył w 1926, narodził się w 1868. No pora grabów porozciepowanych, widać co ktoś o to dba. Dobra, jeszcze jedno. Gerhard Herut, myślę, co żech dobrze przeczytał. To jest chyba jeden z ostatnich grabów. 1945. Jeśli dobrze widzę. No 14 luty, no to musiał zginąć, myślę, ze rąk Czerwonej Armii.
historię tego nie znamy. Mamy symbol Żelaznego Krzyża, mamy ptoka na taki, no, jakiś symbol. Jeszcze krótko po II światowej walce był to Wanielický Kościół, no nie ostatni grab. Słuchajcie, Wanielików trochę musiało tu ostać. 1952 rok, Helen Ford. Ja, tutaj nie mamy już dat, toż jeszcze był tu pochówek. Wszyscy nie citli, wszystkich nie zabili, wszystkich nie wygzuli. To już są place blisko Dolnego Śląska, słuchajcie. To już są jeszcze Górny Śląsk, ja, no ale już, no potem jeszcze nie Modlin. Będziemy tam na drugi tydzień, a potem już Dolny Śląsk. Są we Goszczowicach, Guszwic, bo Tylowic, gmina Tułowice, to nie ino Tylowic. Tutaj kierują już na Łambinowice, koncentracyjny polski lager. Mam nadzieję, co kiedyś tam będziemy. O zgodzie już godą u nas, tam kajo mieszkam na wschodzie Śląska, no ale na zachodzie też był taki znany lager. Fajnie to tu wszystko wygląda. Stow zadbane, zaaranżowane. A co tutaj mamy w Dorfie? No, kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej z 1903 roku. Widzicie to we przebitce. No, a ja widzę przed sobą, za chwilę uwidzicie i wy, dynkmal ze I światowej wojny. Tutaj się uchował. A jak się nie uchował, to go odrestaurowali. Po niemiecku szrajbunki, tabula tych, którzy poginęli we wojnie, poraności, a no i nawet 20 mian familijnych. A tutaj mamy Feuerwehra, bez to ta polsko fana. Jadymy dali jeszcze jeden dorf. Tułowice małe Tułowice. Przyłogi, huta Teresy, Terezjen hite. Jakie miano tej dziedziny? Fajnisty stow, hutnik, stromy, które rosną genau przy stowie. Można tutaj łowić ryby. Jest tabula, która nas informuje, co jest tu wiele ryb. Są tu kapry, są tu ale i insze one. Toż w to je fischerem, ja je fischerem, no ale inkszym fischerem, a w to je takim fischerem richtig, co fischeruje, w to je rybokiem, niech przyjdzie. Co do tego miana, było zamieszanie. Do 2008 roku to się niby mianowało Przyłogi. Ale nikaj we geograficznych, historycznych landkartach tego nie było, no ale statystyczny amt tego używał, bo na wojskowej landkarcie było Przyłogi. No ale z drugiej zajty fungowało to drugie miano Tułowice Małe, które nadali w 1948 roku. Jeden ze pomieszkańców, który tutaj przybył, wspomino, co przyjechał tutaj genau w 1948 roku. Tutaj się obróca, bo brzeg był na czarno, słońce nie blendowało, a czy blendowało, no, we kamera, teraz blenduje mnie. W 1948 roku przyjechał i mianowało się to huta Teresy. Z kuli tego, co historycznie było to Terezjen hite. Ja? Jeszcze jakieś miano, kaś mi tam Ersz, coś takiego. Nie wiem, kiedy ono fungowało. Zaroski będziemy widzieć. Ersze. Kiedy to fungowało? No, Terezjen hite nie było to słowiańskie, też myślę, co za Hitlera to nie pomieniali. Szajbnijcie. Tam jakieś persony idą, to ida tutaj i tak strona auta. No i w końcu było referendum i welowali, co by to pomienić. No i pomienili oficjalnie na Tułowice Małe. Był problem, kiedy chcieli coś ich zarejestrować. Bo były tu dwa miana. I te Tułowice Małe i Przyłogi. No dzisiaj już
Oficjalnie. Słuchajcie, no nie pokazał, że wam wszystkiego. No, Tylowic, ta gmina to też nie ma jakoś strogo gmina, nie tak jak ostatnio. No ale myślę, co poznali, żeście historię o tego zacnego werku porcelany. Dzisiaj Muzeum Śląskiej Porcelany. Słuchajcie, Bruno już jest zmierzły i da jeżech poraset metrów od autoka, a i tak go słysza. Musimy jechać, a mam nadzieję, co za tydzień we Falkenbergu będzie lepszy i będziemy fajniście zusammen zwiedzać pałac. Proszę was, abonirujcie i bycie ze mną co piątek o 6 na wieczór nowy film. Polecajcie też te filmy. Jest nas ponad 6000, no ale filmy, no ostatnio nawet dobrze te filmy idą 6000, no rzadko kiedy przy nowych filmach tyle personów je. Nie przedłużam już, myślę, co dzisiaj trochę krócej wyszło. Widzimy się we Falkenbergu, we Niemodlinie za tydzień, opamiętam do Lecha mam. Ja dobrze, że się przypomniał, mam jechać. Trafimy się, mam nadzieję, co zdążymy i pogodomy trochę.